Ripengrang, na·song ian dirike world record tarianiko knahama? Indeming ia world record-ra maichim aro na·song sakantian single book can make a lot of difference ine inakode ma·sienggen. Indeming iara ong·chongmotama aro an·chingni a·gilsak gimikni chonbatgipa gure, chong·motan dakpile gurerang bang·a, indeming chonbatgipa gurera badia ia a·gilsako? Ian dakgipa aro iana batgipa random aro interesting facts-rangko anga da·al na·songna ra·baaha, jerangko na·song uie ma·sie ra·angna man·gen. Indeming rimchaksoa na·song sakantikon ia Oye It's India channel-ona, indeming bang·a somoiko waste ka·damgija, hai an·ching didi video-ko bon·aona nina. Fact number 1, jerangan poraina bilongen interesting aro jean poraina bilongen gisik nang·a uarang sakantikon thank you. Uandaken jerangan poraina gisik nangja uandaken dakgiparangna anga da·al ia facts-ko ma·siatna sika. Uandaken na·songba ia facts-ko ma·siajaman aiao inmanpilgen aro motive ong·gen ineming anga chanchia. Indeming ia kai na·song nibo, iano book ge·sako ba ki·tap ge·sako donani jegitaba wal gatapachim, indeming ua wal gimikkon na·song dingtanggrikaniko nikgen. Mangmang ge·sa book ka·mao donanichin. Uandaken dirike dakanikon ba ia examples-kon an·ching agan single book can make a lot of difference ineming agana. Means de na·a da·o nang·ni life-o da·o na·a ge·sa book mangmangkoba na·a name dake poraigenchimode uan nang·ni re·baenggipa future-o ia ge·sa ki·tapan nang·ko bilongen dingtangetaniko man·gen. Indeming iano fact number 1. Fact number 2. Nang·oba ba na·aba wallet jakkalgenchimode uan nang·ko aganatna sika, indeming nang·o je bostuba donga, nang·o bi·sa donggenchimode ba nang·o achak donggenchimode ong·jaba nang·a nang·ni photo ong·genchimoba ba na·song bura burini ong·genchimoba chonchona photo-ko chipe donan nangchongmota ineming anga aganatna sika. Mainanoba UK-o ge·sa experiment ka·anio uan jeon bi·sani photo-ko nike 88% manderang uan back ka·pilachim. Uandaken 53% uan uni achakko nike back ka·pilachim. 43% uan family-ni photo-chi back ka·aniko man·achim. Uandaken 28% uan couples-ni photo back ka·aniko man·achim. Aro ia experiment-ko uan out of country, an·chingni India-ni out-chisa ka·achim. Mainanoba an·ching India-ode darangan ma·sian wallet ga·akako nikode batchi ban maiba return on·pilgen. Uni photo-ko nike ua mandeko ma·sigenchimoba uan ra·esa katgen. An·chingni India-ode da·oba indirike cholikuenga. Uandaken indirike dakerangde daknan nangjachim. Jeba ong·bo, iano fact number 2. Fact number 3. Koala minggipa. Chong·motan ia koala minggipa matburungni fingerprint indakpile same to same mandeni fingerprint baksa melia. Jeon na·song name dake nigenchimoba uan mikronarichi maming technology bostuna agre, indirike check ka·e niana agrede uan uni fingerprint-ko nigenchimode uan same to same mandeni fingerprint gita daken nikgen. Maming dakeba difference dongja. Means de matburungrangonioba uan an·chingni fingerprint ming same to same dakgipa donga. Niaride mo, indirike uina man·jawa ia matburungni, ia koala minggipa matburungni fingerprint-ko. Indeming iano fact number 3. Fact number 4. Hyundai company-ni ia logo-kode na·song darangan nikenggnok, indeming ia logo-ko an·ching nina ramramari gita dake nika, uan normal indiriken an·chingde chanchia. Indiba ianoba ia logo-oba uan hidden explanation donga, jeon mande sakgni indirike. Means de an·chingnade nion ramram indirike H gita dake nikaia. Indiba iano mande sakgni indirike salamgrike donganiko mesoka. Iano saksan ong·a customer aro saksan ong·a Hyundai-ni representative, jeon uamang salamgrikeming uan ia Hyundai-ni satisfaction aro trust-ko ba bebera·aniko mesokani ong·a. Indeming iano fact number 4. Fact number 5. New Zealand-ni flag badiani ingenchimode ian ong·a New Zealand-ni flag. Indeming New Zealand-o uan ia flag-ko adita manderang name nikijagiparang dongachim. Aro uni a·selon ge·sa group-ni ong·eming uan gital flag tariachim. Nina ian indirike dakerang nikachim. Means de indirike design ka·achim ia gital New Zealand-ni flag-kon. Aro indiba ja·mano uan vote on·aniko dakon. Means de gital flag-na aro gitcham flag-na uan vote on·aniko dakon uan gitcham flag-nan uan vote on·batgipa bang·batachim. Means de uan gitcham flag-kon name nikbatgipa manderang nitobate nikbatachim. Uni a·selo gitcham flag-nan vote on·batgipa bang·batachim. Jeni a·selo uan gitcham vote-an, means de gitcham flag-an cheaha aro uni a·selon da·onaba uan gitcham flag-an dongkuenga. Gital flag-ko tarina gita dake uan 17.4 millions dollar-rang nangachim, means de 100 crores-rangan nangachim. Indiba ia 100 crores galeming tarigipa ia flag Minste paisaba chipilaha aro flagban uan mamingnan cholijaha. Minste public-an dam daknikjaode leader-rang chanchioba mai ong·gen. Uni giminan leader-rang jekoba chanchichina uan public-osa pangchaka ineming agana. Deming ian ong·a fact number 5. Fact number 6. Ia facts bilongin dukni ong·a an·ching sakantinan aro an·ching sakantinasan ong·aigija bang·a gimiknan uan dukni ong·a. Mainanoba an·chingni A·chik saksa YouTuber dal·gipa, chong·motan dal·begipa YouTuber, mainanoba 100K gapgipa YouTuber-de an·ching A·chikonide bang·kujaenga. Jekon ma·sie ra·bo minga ia channel-ni bimingkon deming ia channel aro ma·sie ra·bo tag ia channel ge·gni. Owner-de saksasan jekon Bikram CH Sangma ineming agana, uandakgen uni channel ia ge·gni hack ong·aha ineming ua update on·achim. Uan Silgrik M Sangmani channel through. Uandakgen iani giminde na·song sakantian ma·sienggnok aro bang·a manderangan iani giminode video taria dongaha. Indiba anga ia hacks ong·ani gimin bang·a details-o aganatgija na·songko anga indakgijasan mol·molatna sika je ripengrang jean na·songna ba jean na·song support ka·engachim una deming skango maikai ka·sae na·song support ka·a, uandakgen na·song re·ange da·oba una support ka·bo. Uni channel recovery ong·genchimode uan nama, uan ong·jagenchimoba uan channel gital kuliahode uan ua update on·gen ineming agana, uandakgen na·song re·angeming una support ka·ebomo uni channel gitalkoba kuligenchimode uan recovery ong·genchimode bilongen nambea, indioba recovery ong·jagenchimode uan na·song re·angeming support ka·na gita dake man·gen aro uni da·o dipet mai ong·enga mai ong·jaenga ia update-ko ra·na gita dake uan na·song Silgrik M Sangmani channel-oba man·gen aro una agre uo ge·sa channel-ba dongkuenga, jekon Vlog with Bikram Sangma ineming ua channel-ni bimingko dona. Deming uko re·angeming na·song visit ka·eming uan gital uni update on·arangniko uan nie rona gita dake man·gen ba ma·sina gita dake man·gen. Jeba ong·bo ian ong·a fact number 6. Fact number 7. Ia na·songni screen-o nikenggipa ia gure. Chong·motan ia gurean world's smallest horse ever ineba agana. Chong·motan ia gurean an·chingni a·gilsakni chonbatgipa gure ong·a. Ua 2001 bilsio atchiachim indiba 2018 bilsion siaha. Aro indakeming uni bimingkon minga Thumbelina, uandakgen ua dal·eming uni boyos ba uni bilsi chu·ongonamingba ua uan 17 inches-rangsan ong·achim uni height, uandakgen ua kgs-ko agangenchimode uan uni kg-ra 126 kgs-rangsan dongachim. Dal·gimin gurean inditarangsan ong·achim. Uni a·selon ia gurekon an·chingni a·gilsakni history-o uan chonbatgipa gure ineba agana. Deming ian ong·a fact number 7, fact number 8. Ripengrang na·songba ia facts-ko ba ia record-ko knajaman aiao inmanpilgen aro indakpileba kratcha·gijagipa manderang dongama ineming chanchimanpilgen. Mainanoba ia world record-ko nikajaman aiao inmanpilani kattan ong·a. Deming ia world record-ko uan America-o tariachim jeon me·a me·chik. Chong·motan me·a me·chik uan roller coaster-o uan nagande lengta peta dakeming uan uamang roller coaster-o uan roll ka·na nangachim. Uandakgen me·asarangde tikan, indiba iano bak ra·giparang me·chikba dongjapachim. Jean bilongen kratcha·beani ong·achim. Indiba maidakgen world record tarina nanga. Jeni a·selo me·a me·chik melien uan indake niot ong·eming uan ja·mano uamang ia roller coaster-o indake roll ka·eming Guinness Book of World Record-o tariaha. Minste world record mangmang tarina an·tang nagande dakeming roller coaster-o rona ramram katta ong·ja. Indiba mai ong·gen, uchibarade uan indake dakgni a·selrangko uan bang·en knaenga. Iasan ong·aigija. Deming ripengrang, da·alni video-de iasan. Deming na·song ia video-ko namnikgenchimode na·songni ripengrangna share ka·atbo, uandakgen ia video-ko namnikode na·song ia video-ko like ka·bo, aro grongtaina next interesting video, indakeming sakantikon mitela.